Sometimes, the greatest contributions of a region didn't start there in the first place. Edison didn't invent the light bulb, he just made it better. Steve Jobs didn't design the first computer, but he revolutionized the entire industry. The Wright brothers weren't the first people to design the plane, but they were the first to fly. Southeast Asia didn't discover coffee, but they just turned it into the booming industry it is today. Awakening, earthy, aromatic. These are all words that describe the raw meaning of coffee. It keeps us awake throughout the day and makes us energetic and more creative. It's something that many people consider a necessity. กาแฟมันสำคัญนะเพราะว่าเราเป็นคนชอบกินกาแฟอยู่แล้วเราทานบ่อยๆเนี่ยเราก็อยากที่จะลองชิมอะไรใหม่ๆแล้วเราต้องทานทุกวันเพราะว่าเราติดกาแฟอะค่ะมันเป็นอะไรที่เราอะทานทุกวันค่ะตอนเช้าก่อนไปทำงานอะไรเงี้ยดังนั้นน่ะเราก็เลยมองว่ากาแฟอะมันมีความสำคัญกับเรามากมันเหมือนเราติดไปแล้วอะค่ะแต่ว่าตื่นเช้ามาปุ๊บ1 แก้วอะไรเงี้ยค่ะ Matter of fact, if we take a step back, we will see that throughout the centuries, coffee has played a significant role in society that still rings true until today. This is especially the case in Thailand, where our society is heavily based on collectivism, in which we focus on groups and community rather than individualism. Coffee shops have played a crucial role in gathering the community together in the past. However, nowadays, the coffee shop industry has expanded significantly across Bangkok. We believe that it plays a more significant role in the modern-day society. We then aim to explore how and why coffee shops become what they are today and how it has such a significant relationship with modern-day Bangkokians' social identity. ร้านกาแฟมีความสำคัญไหมมีความสำคัญแน่นอนเพราะว่าจริงๆร้านกาแฟเนี่ยมันไม่เคยออกไปจากคนในยุคนี้เลยเดิมทีเนี่ยกาแฟเนี่ยมันเป็นอะไรที่คนตื่นเช้ามาก็ต้องกินกาแฟอยู่แล้วแล้วเราเห็นว่ากาแฟเนี่ยมันเป็นของคู่กันกับคนทำงานซึ่งในวัยอย่างตัวเราก็30แล้วทำงานมาก็ต้องกินกาแฟทุกวันมีความสำคัญไหมมีแล้วน้อยคนมากในสมมุติว่า100 คนไม่ทานกาแฟจะมีอยู่ประมาณแค่10 คนซึ่งถามว่ามันเป็นปัจจัย4ได้ไหมก็เรียกว่าแทบจะเป็นได้นะครับ Due to the high demand and the level of necessity of coffee, the coffee industry has expanded significantly, especially in Bangkok. Statistics have shown that cafes are one of the fastest growing sectors in the market. In 2019, research has shown that there are 80% growth in new cafes, with more than 17,000 cafes around Bangkok in that 1 year. เพราะยุคนี้ร้านกาแฟเยอะมากเยอะแบบแต่ละคนต้องมี characteristic แบบชัดมากถ้าเกิดไม่มีเขาก็กินร้านไหนก็ได้เหมือนกันคาเฟ่เนี่ยมันเหมือนเป็นธุรกิจที่เติบโตขึ้นมาแบบก้าวกระโดดได้นะสังเกตได้ว่าในทุกย่านแทบจะมีร้านกาแฟแปลกใหม่ขึ้นมาตลอด You can find all sorts of cafes anywhere you go along the streets. Many don't actually go to coffee shops to drink coffee. This begs the question, why do they still go to coffee shops? มันเป็นเรื่องที่มันตอบโจทย์กับพฤติกรรมของ customer ยุคใหม่นี้นะคะเพราะว่าลูกค้าหลายๆคนนะที่เราเจอเขามาเขาก็อยากถ่ายรูปอยากคุยกับเพื่อนอยากมีแบบสเปซแบบในการแบบคุยงานหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะโดยที่แบบว่าไม่ได้แบบอยากมาทานแค่กาแฟอย่างเดียวอะไรเงี้ยมันก็เป็นการที่ไม่ได้ปิดกั้นอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมมันก็ยังพอเจอที่รีแลกซ์ฟังเพลงเบาๆแล้วก็จะมีผมว่าการกลิ่นคั่วบดของคาเฟอีนนะครับของกาแฟมันทำให้คนคิดอะไรได้มากกว่าสิ่งที่ทำ From initial daily observations, we can clearly say that people would go to coffee shops as a way to interact and maintain relationships in the social atmosphere, promoting and prolonging their social identity. Using this as the foundation, we will be investigating what's really deeper. What does coffee and coffee shops really mean to people and the communities built within them? คนไทยส่วนใหญ่ก็จะดูสิแต่งตัวกันประมาณนี้มาคาเฟ่ผู้หญิงก็ต้องใส่เสื้อครอปก็เลยไม่รู้สิมันเป็นเทรนด์มั้ง
According to the British Journal of Social Psychology, social identity is basically how one sees themselves contributing to a community or a group of people who share a common interest. เราว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของสังคมและสังคมก็เป็นส่วนหนึ่งของเราไปแล้วเราว่าร้านกาแฟมันเหมือนคอมมูนิตี้หนึ่งที่เกิดขึ้นหลายๆคนก็มาเจอกันที่ร้านกาแฟบางคนเจอกันเพราะเราแนะนำเรารู้จักลูกค้าคนนี้ซึ่งมีความชอบคล้ายกับลูกค้าคนนี้บางทีเราแนะนำแล้วมันก็เกิดเป็นสังคมใหม่เหมือนมันโดนฝังเข้าไปในวัฒนธรรมหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นดูหนังดูซีรีส์ดูละครเนี่ย It's so early. You guys want to get some coffee or something? Coffee drinker, huh? Maybe we could grab some coffee? I'd love a fresh cup of coffee. คนที่เขากำลังก้าวขึ้นไปสู่แบบวัยทำงานเขาก็จะมีกินกาแฟกันเราก็เริ่มมีวัฒนธรรมเรียนแบบเราก็รู้สึกว่าโอเคคนที่เขาเก่งคนที่เป็นอย่างเงี้ยคือเขาต้องกินกาแฟใช่ไหมเราก็เลยเริ่มที่จะว่าไม่กินกาแฟทีวันเหมือนที่บ้าน According to Mr. Wong Sun Ton, he classifies the intentions of visiting cafes on top of classifying different cafes themselves. Number 1, people who go to cafes for its visual aesthetics. And number 2, people who would visit cafes to actually drink and enjoy the sophisticated taste of coffee. And also, number 3, corporate giants of the coffee industry which more casual drinkers are more familiar with, including the likes of Starbucks, Cafe Amazon, and so on and so forth. เขาคิดว่าน่าจะแบบว่ากินสตาร์บัคแบบมีเงินอะไรแบบนี้ค่ะเหมือนคนอเมซอนอย่างเช่นแก้ว60-70ก็แบบธรรมดาทั่วไปถ้ากินสตาร์บัคก็น่าจะคิดว่าคนนี้แบบมีเงินแน่ๆแบบแก้ว100-200 ค่านิยมลูคินิซึมมากกว่าถ้าคนไทยส่วนมากเป็นแบบนั้นเนาะเราว่ากรณีเนี้ยเป็นประเด็นของสตาร์บัคที่ไทยที่มันเกิดเขาทำการตลาดแล้วมันเห็นผลจริงๆมีอินฟลูเอนเซอร์มาทานแล้วแบบมันต้องมีคนประมาณนึงถึงจะกินแล้วก็ฮิตกันเหมือนแบบลองรวยอะไรอย่างเงี้ยเราว่ามันรู้สึกเขาไฮเอ็นขึ้นประมาณนึงกว่าถ้าแบรนด์โนเนมอย่างเงี้ยเขาอาจจะแบบกินกาแฟอะไรอ่ะแต่พอถ้าถือแก้วใส่โลโก้เขียวมานี่แบบสตาร์บัคว่ะคุณก็จะมีเทสประมาณนึงครับ Back then, drinking coffee was considered as a way to represent social status. However, through the development and evolution of social media, coffee changed along with it as well. People soon realized that coffee was more than just a beverage. Even though it was only a beverage at the time, it became a symbol of elegance and sophistication. เราได้รับรู้ถึงกาแฟในแก้วนั้นว่ามันแตกต่างจริงๆมันแตกต่างจากที่เราโตมาตอนเด็กกาแฟมันไม่ใช่แค่กาแฟมันมากกว่านั้นแล้วก็วิธีหรือการอธิบายหรือวิธีพรีเซนต์มันก็ไม่ต้องมากขนาดนั้นนี่ว่าง่ายๆแบบนี้ก็อร่อยแล้วก็บางทีมันไม่ได้แค่รสชาติเราแค่รู้สึกว่าการเห็นเขาทำแล้วมาวางตรงโต๊ะแล้วเราได้จิบมันคือเรารับบางสิ่งบางอย่างไปนอกจากแค่เครื่องดื่มหรือรสชาติที่เข้าไปพอเราเริ่มสัมผัสตรงนั้นได้มันก็เลยยาวเลยทีนี้เราก็เลยแบบเริ่มชอบไปร้านที่มีคาแรคเตอร์ที่แบบไม่ได้แบบถือเพื่อเก๋หรือเพื่อโก้แหละเราก็เลยเริ่มไปหาร้านง่ายๆนั่งดูเขาชงดูเขาคุยอะไรเงี้ยก็เลยเสพติดสิ่งนั้นมาว่านี่แหละคือบรรยากาศโดยรวมมันเป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราชอบแบบนี้ Moreover, social media has developed a new way of representing the relationship of coffee to people's social status and identity. That distinction has only become sharper as a result of social media. มันคือเหมือนการที่แบบคนเราไปหาแบ็คดรอปสำหรับแบบการถ่ายภาพอันนี้มันอาจจะฟังดูแล้วมันก็จะเสียดสีพฤติกรรมนิดนึงเนาะแต่ว่าความเป็นจริงเราแบบอาศัยอยู่ในแบบในยุคแล้วกันคือพี่เอาจริงๆพี่ก็เล่นโซเชียลมีเดียทุกคนก็เล่นถูกไหมแล้วบางทีแบบว่ามันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้รู้สึกว่ามันก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตไปแล้วอะไรเงี้ย Chris Shalks wrote in his article on Thailand's cafe culture that cafe hopping isn't just an Instagram hashtag, it's a national sport. People come to cafes, especially fashion or aesthetically pleasing cafes with portable tripods and semi-professional camera gear to take what they call photo shoots. การเซลฟี่แล้วก็แบบทุกอย่างแบบมันต้องถ่ายรูปออกมาสวยอย่างเงี้ยคือเราก็แบบ
ใช้ชีวิตอยู่บนโซเชียลมีเดียต่างๆมันก็คงหนีไม่พ้นภาพต่างๆที่มันเกิดขึ้นซึ่งในประเด็นพวกเนี้ยเซลฟี่โซไซตี้ต่างๆมันอาจจะผนวกเรื่องของเซลฟ์เอสตีมก็ได้พี่แค่รู้สึกว่าการถ่ายรูปและการโพสต์หนึ่งอย่างบางคนเขาอาจจะให้คุณค่าของการกดไลค์เป็นแบบของขวัญที่ได้คือมันยิ่งทำให้เขารู้สึกว่าเขามั่นใจเพราะฉะนั้นการมีรูปสวยๆหรือการแบบว่าโพสอะไรที่แบบค่อนข้างแบบทำบิวให้รู้สึกว่าตัวเองแบบดูมีสไตล์ดูเก๋ดูแบบมีรูปสวยๆไปในที่ที่คูลๆอะไรเงี้ยจะมีความมั่นใจในตัวเองจากพวกนี้ On the surface, a coffee shop is just a place that provides coffee and services to the customers. But when you dig deeper, you take a look at it from a more human perspective. Coffee shops fulfill much more than it looks like from the surface. They fill in a missing part of a person's life. It fills that space between home and work, where someone can just sit somewhere and instantly feel like they're part of a community. It's that neutral ground between the enclosed privacy of one's home and the exposed public of the workplace. And with the emergence of social media, we bring up our phones and take pictures of ourselves in the coffee shops as a way to redesign who we are. Getting likes and shares on social media with aesthetic backdrops of the coffee shops gives us a sense of belonging in the community. Bangkok coffee culture has grown to be a space close to the hearts of Thai Bangkokians, which is why, in coffee shops, while each cup is an expression of who I am, we still share a common space and experience.